Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya bái boinain? Acá gorí mor onorá fottíek zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua forte. Hás gorí aijjar tarík óilde 16 tarík Julai 2025. Aijjar din óilde budbar. Aijja onorár muttú kessú Arkan State or bútore Rohingyar áñtta dóijje de ARSA zibá asé, Arkan Rohingya Salvation Army, Mujahed, iín loiyóre ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, hítara loiyóre aikká for ziín niki Cokto asé, Cokto cóoror mazé uggwá zobordos lorai solle hoódde, endilla kessú hóbor faa giyé. Allar híbar mazé ziín niki Mog bagi terrorist ókkol asé, hítara loi zibá Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibá loi lorai zibá solle, híbar mazé Mogor torfóttu, bagi Mogor torfóttu 47 zon foijjonto asé moijje hoór, ar Arkan Rohingya Salvation Army ye 47 zon Mog bagire jahannamot foóñsai di félaiye buli hoiyóre beca beci hóboror mazé duñradde dehá zar. Aró fúañti fúañti beca beci zohóm goijjé de 103 zon foijjonto Mog bagi ókkolore beca beci gail goijjé hoódde héndilla fúna zar. Total maijjé héçe, ziín Mog bagittú moijjé héçe 47 zon buli hoiyé, ar de asé ziín niki ki goijjé gail óiye héçe de asé 103 zon buli hoiyóre beca beci social media mazé lekér. Aró fúañti fúañti ar ziín Coktor hoó, Coktor híyanor mazé aró muúmikká de asé beca beci Mog bagi terrorist ziín asé híin loi Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ziín asé híin loi lorai óibar héndilla dehá zar buli hoiyóre, pablik ókkole hoór buli hoiyóre beca beci social media ókkolor mazé lekédde héndilla dehá zar. Mor báiyain, ziín niki mor Rohingya bái boinain asó, onorá fottíek zone dua goríban, ziín niki hás gorí mujahid ókkol asé, ínolla buli hoiyóre. Ar muúmikká zere héndilla ziín niki Mog bagi ókkole añárar hók ókkolore bondó gorí félaiye, hítarattú hók loi faribán, añárar bafdadar zomin ziín loi félaiye, ínore wafes loi faribán. Ar báiyain gúnore muúmikká kamiyab óiban, fottíek uggwá Rohingya bái boinain de tarálla buli dua goríba, tará din for din foijjonto tará ki gorér, ham gorí aiyér koumolla buli hoiyóre, kintu añára sukún no dekír kiyólla, añára tarálla duré dekí híyanolla buli hoiyóre, añára sukún no dekír, kintu eén ekkán thaim aibó, óde óde tará zendilla niki time to time social media mazé aníyore dahár, añáráre tará hon hálotot asé, tará ki ham gorér hín dahár, héndilla muúmikká zaiyóre fottíkkan document tará daháibo de hénnan dahá zar. Híyanolla buli hoiyóre añára honó zone confusion no tákiyóre, tará ulda no hoiyóre, ze báiyain de hás gorér tarálla buli añára fottíek zone ki goijjúm, dua goijjúm. Acá gorí onorá buzít faijjón buli. Aijjar hóbor buli eddúr, aijjar hóbor endilla zodi interesting hóbor ókkol faite mone hoilé onorá YouTube channel subscribe goríban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.